Ada yang lagi batuk? Yuk kita bikin obatnya. Pertama-tama kita siapin talenan ya guys. Jangan lupa pisaunya juga dong. Oke, bahan pertama yaitu buah pir. Jangan lupa dicuci dulu ya, biar bersih. Bahan yang kedua adalah jahe. Ternyata bahannya cuma 2 itu saja guys. Yuk kita lihat step selanjutnya. Kita potong atasnya buah pir. Nah, di sini jahenya sudah saya kupas dan cuci juga. Kemudian kita potong-potong jahenya, jangan terlalu kecil ya. Kemudian kita sedikit geprek-geprek nih, biar sari-sari jahenya keluar. Kemudian tadi jangan lupa tengah-tengah buah pir yang ada bijinya dibuang dulu ya. Itu untuk tempat penyimpanan jahenya. Jangan lupa ditutup ya. Nah, jangan lupa kita siapkan pengukusnya ya guys. Kita masukkan pirnya. Kita tunggu 45 menit sampai 1 jam. Pakai api kecil ya. Wah, pirnya sudah matang nih. Coba kita lihat. Coba kita angkat yuk. Tapi hati-hati ya. Ini sangat panas. Masukkan ke dalam mangkok kecil supaya tidak panas guys. Let's try. Hati-hati panas ya saat membukanya. Lebih baik pakai sendok saja. Jangan lupa sebelum dimakan dibuang dulu jahe-jahenya. Nah, sudah terlihat nih ada sari-sari dari jahe dan buah pirnya. Yuk kita coba. Halo guys, sebelum mencoba jangan lupa baca bismillah ya. Enak banget loh guys rasanya. Anget banget ke tenggorokan. Nah, sekarang kita coba daging dari buah pirnya. Bismillah. Hati-hati panas ya guys. Rasanya lembut, ada rasa jahenya juga, ada manis-manisnya juga loh. Jangan lupa dicoba ya guys.